أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات، قطب البداية والنهايات، خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات، وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات، صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات، يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Halaman 51. وسئل, paragraf terakhir. وسئل, dan ditanya, بعض المشايخ, sebahagian ulama-ulama sufi, guru-guru sufi. Ditanya, عن المحب, tentang ciri khas seorang pencinta Allah. فقال, maka sebahagian guru-guru sufi itu menjawab, yang ngaran seorang pencinta tu, jar sidin, قليل الخلطة, sedikit bergaul dengan makhluk. Sedikit bergaul dengan makhluk. Jar guru sekumpul bahari nang kaya Syekh Said Amin Qutbi itu. Perjalanan sidin tu ka masigit, ka rumah, masigit, ka rumah, sekolahan, tiga tu pang. Masigit, ka rumah, sekolahan. Akhirnya kena ujung-ujungnya sidin di rumah aja lagi. Nah, itu sedikit bergaul di kita. Mun kita kan hanya seminggu, Palangkaraya hafal sudah seluruh jalan. كثير الخلوة, banyak menyendiri. Nah, banyak menyendiri. Kenapa kita itu kada katuju menyendiri? Karena kecintaan kita tuh banyak. Kesukaan kita tuh banyak. Handak ini, handak itu. Lalu kita menyendiri ini kada katuju. Kenapa orang-orang wali katuju menyendiri? Karena kecintaannya hanya satu, yaitu Allah. Nah, maka dikala mereka menyendiri, nampak di situ akan kebesaran kekasihnya, nampak di situ. دائم الفكر, nah, mengekali memikirkan akan kebesaran Allah. دائم الفكر. Jadi kalaunya fikri ini tuh ada dua lah, maksudnya tafakur nih, ada dua. Kalau kita memandang ke atas, memandang kebesaran Allah. Kalau memandang ke bawah, menyadari kehinaan diri. Nah, itu yang disebut tafakur. Jadi tafakur itu ada dua arah. Kalau kita mencangangi ke Allah, nampak kebesarannya. Kalau kita mencangangi diri seorang, nampak kehinaannya. Maka memikirkan Allah, ujung-ujungnya kena ya kita luar biasa. Nah, luar biasa itu bahasa kita. Kalau bahasa orang Arab sana, subhanallah. Jadi kalau kita memikirkan kebesaran Allah, apa ujung-ujungnya dulu? Kalau ujung-ujungnya subhanallah, berarti tambus sudah yang disebut tafakur itu. Kalaunya kita memandang ke diri kita ke bawah, nah, timbul kena kita merasa hina, merasa kadada bisi apa-apa, kada kawa apa-apa. Lalu timbullah ucapan لا حول ولا قوة. Nah, itu. Itu hasil tafakur. Nah, dua macam itu pang, kadang-kadang taraqi naik, kadang-kadang tanazul. Kadang-kadang melihat keharatan orang, kadang-kadang menyadari kelemahan diri seorang. Itu orang yang mencintai lawan Allah, nya kawa mengakali itu. ظاهر الصمت, nampak di mulutnya itu diam. Nah, banyak bediam ya kita. ظاهر الصمت, banyak bediam. Banyak bediam, kada tapi banyak bepandir. لا يبصر إذا نظر. Urang yang cinta lawan Allah, bila balilihat, nya kada pernah memandang sesuatu ada. لا يبصر, tidak memandang, إذا نظر, bila inya balilihat, nya kada memandang apapun. Bila inya balilihat tuh, jadi matanya ada ai digunakan ya melihat-lihat, tapi kada ada yang dipandang selain yang dicintainya. Nah, itu. ولا يسمع, kada mendangar apapun, Idza nudiya, apabila dipanggil-panggil, dikiau-kiau. Nah, orang asyik ngarannya ya kalo. Contoh anak kita tuh, takana asyik banarnya main apakah, melihat apakah yang di HP-nya tuh nah. Kiau ja inya bisa kada manyahuti dulu. Mun kada yang bamamai sambil manciling, hanyar manyahuti. Ya kalo. Nah, orang asyik memang kaya itu. Wala yufhamu idza kallama. Dan bila sidin bapandir, kada kawa dipaham ucapan sidin. Wala yufhamu, kada kawa dipaham. Idza kallama, apabila urang yang mencintai itu bapandir. Kenapa? Inya asyik pang, pandirannya itu tertuju kepada yang dicintainya. Lalu kita yang kada nyambung ini kada paham. Ya kalo? Kada paham, bahkan cenderung bisa salah paham. Nah, itu. Wala yahzunu, dan kada pernah duka cita. Idza usiba bimusibatin, apabila ditimpaakan satu musibah. Nah, kada duka cita, kada sedih jika ditimpaakan satu musibah. Wa idza usiba biju'in, apabila ditimpakan sesuatu kepada sidin biju'in, dengan rasa lapar, kan manusiawi lapar tuh ya kalo, ditimpaakan kepada orang yang asyik barat, rindu barat lawan Tuhan ini rasa lapar, fala yadri, sidin kada tahu bahwa sidin lapar. Nah, mun kita kan unjuk rasa tuh pang cacing di parut. Mun ini cacing nih bilang anu, karasaan banar kita nih lapar. Mun buhan orang-orang yang rindu barat lawan Tuhan tuh kada marasa lapar. Nah. Wa ya'ra, seandainya pun batilanjang, maaf lah, seandainya pun sidin batilanjang, wala yash'uru, kada marasa bahwa sidin batilanjang. Orang asyik ngarannya. Nah, orang asyik lawan Tuhan memang kaya itu. Nah, tapi bukan berarti sidin tuh sengaja batilanjang, kada. Ini seandainya batilanjang, yaitu sidin kada menggaduhi awak sidin nintu. Paham lah? Bukan berarti membulihakan sidin membuka aurat, ini kada, jangan salah paham. Sidin tetap maharamakan membuka aurat, cuma seandainya sidin batilanjang, sidin kada menggaduhi lawan awak sidin. Mun kita ini kan menggaduhi banar ya kalo, penampilan segala macam. Menggaduhi banar, kalau orang-orang wali Allah Ta'ala kada. Bahari ada suah Guru Sekumpul. Kan sidin bila ada di suatu tempat banyak dihurung manusia ya kalo, no, berabutan, bekajal-kajal, dan sampai bakalahian. Yang zaman sidin yang wayah di Sekumpul tuh, bila sidin keluar dari rumah handak ke musalanya tuh, oh, manusia. Kena pulang handak dari musala Raudah tuh handak ke lawang ke rumah sidin tuh, no, jua manusia. Kadang beanu-anuan, jadi bejaga tuh pang. Nah, kada kawa sidin mendengar di mana curut manusia datang. Maka menjamba-jamba manusia nih. Itu menjamba-jamba itu nah. Kada kawa bersalaman, tangannya barang dijapai aja. Ada jua yang menjamba-jamba, yang kada tahunya sidin kauyuhan ya kalo, yang macam-macam tuh nah. Menjamba-jamba. Nah, lalu sidin baucap, sebenarnya baucap jar sidin, jangan lagi sudah kaya itu sidin. Kena mun aku munyak, aku batilanjang aja sudah, jar sidin. Nah, han. Kada menggaduhi sidin urusan diri sidin. Biar padahkan urang gila, kada apa-apa jar sidin. Ha. Paham lah pian nih? Nah, ini orang perkataan orang yang orang rindu barat memang kaya itu. Ini kisah batilanjang. Wa yustammu wala yakhsha. Seandainya dicaci maki oleh makhluk, oleh kakawanan, oleh siapapun, wala yakhsha, kada takutan, kada khawatir. Kada khawatir. Dicaci kada khawatir. Itu guru bahari itu, ibarat sidin kadang-kadang waktu belajar tuh tersambat macam-macam. Sidin kada pernah merasa kalau ku pina urang sarik, kalau urang tersinggung, kadada. Kalau ku pina urang kada katuju lagi, kadada jua sidin menggaduh, sidin kada mencari pujian makhluk. Nah, amun kita kan berhati-hati banar, ujar urang jaim, jaga image. Ya kalo, jaga banar kita, sebab khawatir kalau pina urang ampih katuju, kalau pina urang ampih mamuji, mun sidin, oh kada, kada bagaduh sidin. Yanzuru ilallahi ta'ala fi khalwatih. Sidin hanya memandang Allah di dalam kesendiriannya. Ha. Ini orang-orang yang rindu lawan Tuhan. Wa ya'nasu bihi, dan merasa nyaman, merasa jinak bihi dengan Allah, dengan yang dicintainya. Wa ya'nasu tuh merasa nyaman, merasa jinak, merasa lembut. Orang bapacaran tuh, orang kaya apa orang bapacaran ngarannya, kalau bila taparak tuh ngalih aja tuh. Kada kawa dikisah tu pang. Dipisah ngalih tu pang. Nah, wa yunajihi, dan orang yang rindu berat dengan Allah, wa yunajihi, katuju mamandiri. Asal mana bemunajat, katuju bemunajat. Maksudnya kita ini katuju mamandiri. Pian tuh sayang lawan anak, katuju pian mamandiri tuh. Padahal napa ada? Eh, nak, jar pian. Ngiau-ngiau ya kalo. Eh, jar pian. Padahal napa ada hajat kadada dikiau. Cuma daripada karena hati sayang, kiau-kiau ai. Oh iya, ya, ibarat ngarannya misalnya siapa ngarannya misalnya? Ngarannya Amat. Oh, Mat. Amat, ya. Nah, ya kiau-kiau terus tuh. Itu yunajihi. Mangiau-ngiau, memanggil-manggil, menyebut-nyebut, bermunajat lawan orang yang dicintainya. Kenapa garang katuju menyebut-nyebut itu? Inya cinta, lihat. Wala yunazi'u ahla dunya fi dunyahum. Bahkan kada pernah sidin tuh menentang, menyambat-nyambat, mencela-cela urang-urang yang asik lawan dunia dengan dunianya. Nah, ini hebat. Jadi sidin tuh kada pernah jua menggaduhi urusan dunia urang. Kalau pang misalnya urang tuh sugih, sidin mahirii, kada. Urang tuh misalnya jadi pejabat tinggi, sidin mahirii, kada jua. Urang tuh misalnya ini itu segala macam, punya urusan dunia sidin kada pernah mahirii. Wala yunazi'u ahla dunya fi dunyahum. Kada pernah sidin menentang, mahirii, atau misalnya mamandir, mencemooh, mencela dunia, urang-urang ahli dunia dalam perkara dunianya. Kada menggaduhi. Nah, nyaman banar ya kalau coba aja mun kita ini kada nang kaya ini lah. Bapanyakit nih hati misalnya, pahirian kah apakah, kada kawa melihat urang pina lalu rasa dikurukut bidawang 12 ikung ja ya kalau. Nah, sidin ini kada. Wa qad qala Abu Turab An-Nakhsyabi. Nah, sungguh sudah apa, telah berkata Abu Turab An-Nakhsyabi, seorang ulama sufi nih. Jar sidin, fi alamatil mahabbati abyata. Ada ciri-ciri orang yang cinta lawan Allah nintu, ini berupa bait-bait syair. Jadi ciri-ciri lawan cinta lawan Allah sudah cuma dibahas tadi sudah, cuma dibentuk sidin dalam syair. Nah, pembahasannya sudah di atas tadi. Ini syairnya nah. La tahda'an falil habibi dalailu waladaihi man tuhapil habibi wasailu. Tuhapi lah, tuhapil habibi wasailu. Kita barisi dulu lah. Hanyar dibaca, hanyar diartikan. Minha tana'umuhu bimurri balaihi wa sururuhu fi kulli ma huwa fa'ilu. Fal man'u minhu atiyatun maqbulatun wal fakhru ikramun wa birrun ajilu. Wa minad dalaili ayyura min azmihi taw'ul habibi wa in alijal adilu. Wa minad dalaili ayyura mutafahima li kalami man yuhdha ladaihi sailu. Wa minad dalaili ayyura mutakasyifa mutahafidhan min kulli ma huwa qailu. Artinya pian paham ja sudah. Cuma nang kaya ini nah, bahasa Banjarnya aja lah, sederhana aja nah. Nah, urang yang sudah cinta nintu, ini ujar bahasa Guru Sekumpul, urang yang bujur cinta lawan bini lah. Urang yang bujur cinta lawan bini tuh. Nah, paluhnya nintu nang kaya sirup rasanya. Paham lah? Nah, itu artinya tadi nih. Itu aja. Tahi kambing rasa coklat. Kantut bini baunya rasa mawar-mawar berbunga-bunga tuh pang. Nah, itu urang cinta. Amun kita mencium kantut, mau baunya, belum bujur cinta lawan bini. Imbah tajilat liur bini nih misalnya lah, uma masinnya aja misal. Nah, lalu menyambat, itu belum bujur cinta. Nah, paham lah pian nih? Kan ada kisah Nabi. Nabi lawan bini sidin Siti Aisyah. Minta ulahakan Nabi banyu ya kalau minum sidin ai. Habis langsung diminum. Jadi ujar Siti Aisyah, nyaman banar saku nih ulahanku. Ya kalau padahal rasanya masin banar. Kenapa? Karena Nabi memandang yang maulah ini siapa? Allah. Kada hakun sidin membahas, kenapa nang kaya ini, kenapa nang kaya itu, kada hakun sidin membahas, kalau ku Allah tersinggung. Nah, itu urang cinta ngarannya. Jadi bahasa di sini urang cinta tuh menerima, Menerima sesuatu yang buruk dari yang dicintainya, itu orang cinta. Jadi musibah yang datang dari yang dicintai itu bukan musibah, tapi di sini sebuah kegembiraan, sebuah anugerah. Orang larang becintaan ya lah. Yang bini bakantut, put ja, yang laki membalas put ja jua. Balas ha jua jar bini, lalu bebalasan kantut. Paham ai pian lah. Jadi orang cicinta nintu tuh kadada memandang sesuatu yang dari yang dicintainya nih musibah tuh kadada. Nah, misalnya nang kaya ini bahasanya, Allah menjulung kita garing, malah gembira. Kada menganggap garing ni musibah atau bencana, kada. Kenapa? Karena mereka memandang kepada ma huwa fa'ilu, siapa yang menjulung ini nih, orang yang dicintai. Nah, kada memandang kepada pemberiannya. Kalau kita masih memandang benda yang diberi, itu belum cinta lagi. Orang cinta tuh nya kada memandang benda yang diberi, apa bentuk, rupa, warna, tapi yang dipandang siapa yang memberi. Itu orang cinta. Datang, bulik beusaha nih laki, ya kalo, tapi bininya nih urang wali. Aku menyai jar, ujar laki, kulihan duit beusaha seini haja nah, kada banyak. Alhamdulillah, jar yang bini kahimungan. Kenapa bini kawa alhamdulillah nang kaya itu? Nya memandang siapa yang memberi. Tapi mun bininya wala, apalagi kapala suku, aku seini haja nah jar, bisi kulihan duit. Jadi ujar bini, umelih jar. Nang kaya itu haja kah hari-hari? Nang kaya ini cagar makan gumbili cagarnya kita nih. Ya, kaya apa handak nukar amas, galang amas. Mamakan haja babi cukup. Bamamai. Kasian laki kaya siput dipais. Nya kisahnya bini betagih galang amas. Mulai bahari kala kada tetukarakan tarus, duitnya kadada, laki mambica. Saban malam, amas, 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 jikir yang bini nih. Amas, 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 amas. Yang laki nih urang bakas pundukan, wali. Jikirnya la ilaha illallah, cuma bini amas, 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 amas. Tahilap-hilap yang laki, ya turun ka halaman tuh. Kulikar bica dijambil sidin. Ini nah amasnya nah. Nah. Hikayatun. Nah, jadi yang bait ini panjang, tapi maksudnya satu aja. Yang datang dari Allah, bagi orang yang mencintai Allah, seluruhnya indah. Nah, titik aja. Kada ada yang kada indah. Seluruhnya manis. Hikayatun, sebuah hikayat. Marra Isa alaihi salam bisyabin yasqi bustanan. Suatu hari lalu Nabi Isa alaihissalam melalui atau melintasi seorang pemuda, bisyabin, seorang pemuda yang yasqi bustanan, menyirami kebunnya. Nya Nabi Isa ini kan Al-Masih, katuju bajalan nanti Al-Masih itu. Malalui pemuda yang bakabun, hartan menyirami kebun. Nah, faqala syabu li Isa. Pemuda tadi tahu, kenal ini Nabi Isa, doanya mustajab. Lalu ujar si pemuda tadi berkata lawan Nabi Isa, bagi Nabi Isa, "Wahai Isa, sal rabbaka ayyarzuqani min muhabbatih mithqala dzarratin." Wahai Nabi Isa, sal rabbaka, pintakan pang kepada Tuhanmu, ayyarzuqani, bahwa Tuhanmu itu memberi aku rezeki, yaitu min mahabbatihi, berupa mencintainya. Mithqala dzarratin, sabigi dabu haja cinta lawan Tuhan itu. Pintakan pang. Masalahnya aku ini belum ada rasa cinta lawan Tuhan. Yang ada aku cinta lawan kabun. Nah, sekarang pintakan pang lawan Allah Ta'ala. Pian kan doa kabul. Pintakan, beri di hati ini mencintai Allah, mencintai Allah walau mithqala dzarrah, sabigi dabu. Ha, itu permintaan si pemuda tadi. Faqala Isa, ujar Nabi Isa, "La tutiqu miqdara dzarratin." Nyawa kada sanggup manyahan rasa cinta kepada Allah walau sabigi debu. Nyawa kada sanggup, dada nyawa kada tahan manyahan rasa cinta lawan Allah walau rasa cinta itu sabigi debu. Ini cinta yang pemberian Allah lah. Cinta pemberian Allah kepada Allah. Itu nah, mencintai Allah yang memberi itu, lain yang cinta aku cinta aja, lain, lain itu. Nah, nyawa mun sabigi debu diberi Tuhan kecintaan mencintai sidin, la tutiqu, kada sanggup nyawa. Faqala, ujar si pemuda tadi, nisfa dzarrah, saparuh debu barang. Mun kada sanggup sabigi debu, sabalah debu barang. Halus banar ya, debunya kada kelihatan, apalagi mun dibalah. Sabalah debu barang, wahai Nabi Isa nah. Yang penting lu ada cinta lawan Allah. Faqala Isa alaihissalam, mun kaitu, ayu ai tu sabalah debu aja aku mintakan lah. Nah, ya Rabb, wahai Allah, urzuqhu, barikan inya rezeki, nisfa dzarratin min mahabbatik, sabalah debu dari kecintaan kepadamu. Ha. Kabul. Famadha Isa alaihissalam. Lalu Nabi Isa ni bugah ai sidin, berlalu ai. Nabi Isa menjalan kok. Nah, lalu terpisah nih. Falamma kana ba'da muddatin tawilatin, manakala sudah berlalu masa yang lama, masa yang panjang, marra, Nabi Isa pun kebetulan liwat jua pulang di jalan itu. Marra bi mahalli dzalika syabi, melewati tempat si pemuda yang dahulu menyirami kebunnya tadi. Lalu sidin kaingatan, aja sidin, aku dulu saya suah batamu lawan pemuda di sini nah. Mana urangnya kada kelihatan? Mun kabunnya ada ai, cuma urangnya kadada. Fasa'ala anhu, lalu sidin batakun tentang pemuda tadi, di mana urangnya nih? Yang ampun kabun ni mana urangnya? Batakun lawan urang-urang yang sekitar situ tuh. Faqalu, lalu urang-urang di kampung situ baucap, mamadahi, menjawab, junna, pemuda tu sudah gila. Sudah gila. Ujar siapa? Ujar urang kampung. Urang kampung madahkan urang sudah gila. Wa dzahaba ilal jibal, dan inya kada kami tarima lagi badiam di masyarakat sini. Nya badiam di anu, jibal tu pegunungan. Di gunung-gunung badiam. Nah, fada'allahu Isa alaihi salam. Fada'allaha Isa alaihi salam. Fada'a, Allah tu barisnya fathah. Da'a fi'il madi, Allaha jadi maf'ul bih, Isa fa'ilnya alaihi salam. Maka berdoa akan Allah oleh Nabi Isa alaihi salam, ay yuriyahu iyyahu, bahwa Allah memperlihatkan kepada Nabi Isa tentang pemuda itu di mana. Nah, kan gunung banyak, sedangkan inya pergi ke gunung-gunung, gunung yang mana? Fara'ahu bainal jibal, lalu Allah kabulakan. Lalu fara'ahu, maka Nabi Isa melihat akan pemuda tadi, bainal jibal, di antara pegunungan. Fawajadahu, dilihati sidin, ditemukan sidin, qaiman, badiri, ala sakhratin, di atas batu yang ganal, di antara dua gunung. Oh, saurangan itu tuh, syakhisan, sendirian. Saurangan di batu ganal aja kita. Cakai batu di lembah-lembah gunung tuh nah. Ya kalo. Tarfuhu ila sama, pandangannya hanya ke langit ja. Ke atas, kada bakedip mata. Mun kaya itu di tangah masyarakat, iyo, cuy, kaya urang gila ya kalo. Dikiau kada mahirani, apa kada mahirani, makan kada makan. Cangang ke atas, pasti urang gila sudah nih. Nah, fasallama alaihi Isa alaihi salam, maka memberi salam alaihi kepada pemuda itu oleh Nabi Isa alaihi salam. Falam yarudda alaih, urang tadi kada menyahuti. Nah, maka hukum menyahut salam wajib kada? Nah, wajib. Tapi urangnya kada menyahut, salah kah? Kalaunya sidin tadi ditimbang dengan ilmu fikih, salah. Tapi urang ini urang asik berat, kada kawa disalahakan. Jawabannya macam-macam tuh, kenapa aku kada mendangar sidin. Nah, mun sidin kada mendangar, kan tadi dipadahkan di atas, wala yasma, kada mendangar panggilan urang. Sidin kada mendangar, kada kawa disalahakan. Palam, lo pang ada yang mendangar, ahli fikih ya, kalau betulnya, oh, tuh supin apa tuh, kada menyahut salam ja. Nah, sidin kada mendangar. Falam yarudda alaih, sidin kada menyahut salamnya Nabi Isa. Faqala, lalu berkata si Nabi Isa, "Ana Isa, ui, aku ni Nabi Isa nah." Aku Nabi Isa. Kada nyahut-nyahut jua. Nah, hadang dulu lah. Bukan berarti yang pemuda tadi derajatnya lebih tinggi dari Nabi Isa. Kada lah. Nabi Isa ini lebih tinggi karena sidin sudah makamnya baqa. Cuma pemuda ini fana. Kada sampai ke baqa, kada kawa begaul dengan makhluk. Ada Nabi Isa ni urang yang sudah melewati masa fana nintu. Jadi kawa begaul dengan makhluk sempurna, kamalal mutabaah zahiran wa batinan ngarannya. Nah, jadi jangan dianggap nih mutuhar pada Nabi Isa lah, ya kada. Fa auhallahu ta'ala ila Isa. Jadi katutuhukan urang Nabi Isa ni mangiau-ngiau kada mahirani, maka Allah mawahyukan kepada Nabi Isa. Allah yang menyahuti. Nah, yang membijaksanai ya kalau ya Allah Ta'ala, "Oh Isa, nah, kaifa yasma'u, bagaimana mungkin mendengar, kalamal adamiyin, akan suara ucapan manusia, man, oleh seseorang, kana fi qalbihi, yang ada di hatinya, miqdaru nisfi dzarratin min mahabbati, separuh debu mencintaiku." Nah, jadi jar Allah Ta'ala, kada harapan mandangari suara nyawa Isa ai urang nintu. Sebab inya kada pernah bisa mendengar suara manusia, kada pernah mendengar, yasma'u tu fi'il mudhari, fa'ilnya tu man tu nah. Kalamal adamiyyin maf'ul bih. Tidak pernah, bagaimana mungkin mendengar akan ucapan manusia, man, oleh orang yang ada di hatinya, miqdaru nisfi dzarratin, separuh sabalah debu, min mahabbati, kecintaan kepada aku. Kada dapat mendengar suara nyawa Isa ai, kada usah dikiau-kiau gin. Biarakan di situ inya. Nah, fa wa izzati, jar Allah Ta'ala, maka demi kemuliaanku, wa jalali, dan kebesaranku, lau qata'tahu, seandainya engkau potong, bil minsyar, seandainya engkau potong awaknya nintu nah, lau qata'tahu, kau tatak, kau tabang, bil minsyari, dengan gergaji, lama alima bidzalik, niscaya, la tu niscaya, ma tidak, alima mengetahui, bidzalika, akan yang demikian itu. Tatak ja Isa ai batisnya tu, kada merasa jua. Apalagi mun beselang dikiau haja, dipotong haja inya kada tahu. Nah, ini orang yang duduk di makam fana. Nah, nang kaya itu. Ada kita ni panat. Antara dong kada panat, panau dua macam aja. Nah. Man idda'a salasatan wa lam yatatahhar min salasatin fahuwa magrur. Wa man idda'a salasatan, barang siapa mengaku-ngaku tiga macam ini nah, tetapi wa lam yatatahhar min salasatin, tapi inya kada membersihi dirinya dari tiga macam, fahuwa magrurun, maka inya tuh tertipu. Mengaku di antara tiga macam ini inya mengaku, tapi inya kada membersihi dirinya dari yang tiga macam. Fahuwa magrur, maka orang tu tertipu. Awwaluha, yang pertama. Nah, man idda'a halawata dzikrillah, barang siapa mengaku manis jinya berzikir lawan Tuhan nintu, manis banar, manis banar aja. Nah, inya mengaku lawan Tuhan tu, mun berzikir lawan Tuhan manis, bewirid lawan Tuhan manis, sembahyang tu manis, pengakuannya nih. Tetapi lihat pang, ini kita nih, lihat pang, wa huwa yuhibbud dunya, tapi orang tadi masih mencintai dunia, maka pengakuannya nintu magrur, kada bujur, hanya tertipu. Nah, maka pemahamannya, orang yang mencintai dunia kada akan pernah merasakan manisnya zikrullah. Kalau orang mengaku merasa manis bersembahyang, merasa manis berwirid, tapi di hatinya masih mencintai dunia, bukan berarti membuang dunia lah. Dunianya itu ada aja di tangan, duitnya ada, rumahnya ada aja, barang-barang pakaiannya ada aja, kendaraannya ada aja, cuma inya kada ada mencintai barataan nintu. Bukti kada mencintai, kada mamalarakan. Nah, mengaku manis, tapi pamalar banar, maka kada bujur. Wasaniha, yang kedua, man idda'a, orang yang mengaku mahabbatal ikhlas. Cinta, paham, mengerti banar ikhlas, bahkan menganggap ikhlas itu sudah mendarah daging, jarnya, fil amal, dalam setiap ibadahnya. Inya mengaku ikhlas itu darah dagingnya sudah fil amal, dalam ibadahnya. Nah, kan ini ucapan muntung aja. Nah, idda'a itu ucapan muntung, mengaku, wa yuhibbu, tetapi di sisi yang lain, wa yuhibbu ta'ziman nas lahu. Inya katuju banar dituhaakan, dibesarkan, dihormati manusia. Katuju ta'ziman nas lahu, dibesarkan, dihormati oleh manusia, maka pengakuannya tu kada bujur, tertipu aja. Bapadah ikhlas tu darah daging saurang, tapi bila dipuji, hidung tu kaya 10 bigi beisi. Kada ja aku dipuji, kada apa-apa aja, biasa aja ja. Imbah disambati sarik situ sama. Disambati sarik. Nah, urang yang disambati itu sarik, maanggap tasinggung, ciri handak dipuji, handak dihormati. Kalau masih handak dihormati, handak dipuji, berarti balum bujur-bujur ikhlas dalam baamal. Wa salisuha, yang ketiga, man idda'a mahabbata khaliqih. Barang siapa mengaku mencintai Tuhannya, min ghairi isqati nafsih, tetapi inya masih melihat kisah dirinya. Nah, maka pengakuannya tadi balum bujur. Mengaku cinta lawan Allah, tapi katuju manimbulakan diri, maka cinta lawan Allahnya balum bujur. Harusnya diisqati nafsihi, digugurakan kisah dirinya. Nah, ini urusannya sifat 20 ya kalau. Nah. Wallahu a'lam. Isya sudah lah. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.